Fel person di, mae pobl yn gofyn i chi, sut nes ti teimlo pan nes ti gweld beth digwyddodd i George Floyd? Sut oedd ti'n teimlo? Does dim geiriau i gallu disgrifio'r emosiwn nes ti teimlo pan nes ti gweld y fideo o George Floyd. Mae Black Lives Matter yn berthnasol i ni fan hyn yng Nghymru, achos mae hiliaeth ar waith fan hyn yng Nghymru. Fel person di, dwi wedi profi hiliaeth fan hyn yng Nghaerdydd, a mae'r protestwyr, George Floyd sbardinodd y protestiadau fan hyn, yn Amsterdam, yn Berlin, yn Tokyo. Mae hwn yn neges cyffredinol o neges o gwrthhiliaeth, a mae mor syml â hynny. Pam ydy yn berthnasol i ni? Wel, wyt ti'n person gwrthhiliol? Wyt ti'n person gwrthhiliol? Dyna pam mae'n perthnasol i ni. Dyna pam mae'n perthnasol i pob person ar draws y byd. Y cwestiwn ydy, wyt ti'n cyfnogi beth ddigwyddodd i George Floyd yn Minneapolis, neu wyt ti ddim? Dyna ydy'r cwestiwn, dyna ydy pam mae'n berthnasol. Does dim lle gyda ni i fod yn ddiog, i falle anwybyddu beth sy'n digwydd ar draws y byd. Mae lan i ni, mae pob un o ni efo platform, dyn ni'n gallu defnyddio'r platform yna mwyn creu newid. Dyna ydy'r peth pwysig. Felly dwi'n croesawu'r protestiadau yn y Deyrnas Unedig. Dwi'n croesawu'r protestiadau o pob ran o'r byd, achos mae rhaid i ni stopio derbyn bod pethau fel hwn yn digwydd i pobl di-newid yn America. Ond mwyn i'r newid yma cario ar draws y byd yn gyfan gwbl, mae rhaid i pawb sefyll i fyny, mae rhaid i pawb defnyddio llais nhw i creu newid. Nid George Floyd yw'r unig dioddefwr. Pan dwi'n gweld fideos fel hwn, does dim geiriau i gallu disgrifio'r tristwch, i disgrifio'r teimlo na o falle fel, o teimlo fel so pobl so bywyd nhw yn cyfri am dim byd. Mae'n anodd iawn i roi mewn i geiriau sut mae fideo fel yna yn gallu gwneud i chi teimlo. Mae'r tystiolaeth fyna i ni ar fideo. Mae rhaid i ni gweld beth sydd wedi digwydd mwyn gallu creu'r newid a gallu defnyddio lleisiau ni mwyn creu newid. Does dim dianc o'r math o agweddau sydd ar waith sydd yn cryfhau hiliaeth ar draws y byd. Dyn ni gyd yn gyfrifol ar gyfer agweddau'n hunain, agweddau sut dyn ni'n trin ffrindiau ni, sut dyn ni'n ymdrin hefo pobl sydd falle yn gweud pethau hiliol. Mae'n cyfrifoldeb ar pob un ohono ni i gweud rhywbeth. So unrhyw un yn gallu gwneud popeth, ond mae pawb yn gallu gwneud rhywbeth. Dyna ydy'r peth pwysig, dyn ni gyd yn gallu cyfrannu. Os dyn ni'n byw yn America neu os dyn ni'n byw yn Caerdydd, dyn ni gyd yn gallu rannu'r neges, dyn ni gyd yn gallu edrych ar y pethau i arwyddo ar-lein, dyn ni'n gallu rhoi arian iddyn nhw, dyn ni gyd yn gallu gwneud hwnna. Mae'n addawol iawn, actually, i gweld gymaint o pobl yn dod ar-lein, gymaint o pobl yn mynd allan i protestio yn erbyn beth sydd wedi bod yn digwydd. Dyma ydy'r cychwyn. Mae rhaid i ni cario'r momentum ymlaen. Ond mae'n peth addawol bod cymaint o pobl wedi dechrau ymwneud efo'r Black Lives Matter, bod cymaint o pobl gwyn yn rannu'r negesau yn Black Lives Matter, bod gymaint o pobl gwyn yng Nghymru yn rannu'r neges, achos fel person di yng Nghymru, mae'n meddwl lot yn personol i fi. Y cwestiwn dwi'n gofyn ydy sut ydyn ni'n mynd i cynllunio dyfodol gwell? Sut ydyn ni'n mynd i cynllunio dyfodol lle so hwn yn digwydd rhagor? Mae rhaid i ni meddwl, mae rhaid i ni ymchwilio, mae rhaid i ni darllen, mae rhaid i ni edrych ar beth sydd wedi bod yn digwydd, mae rhaid i ni creu dyfodol gwell. Mae rhaid i ni. Mae'r byd wedi cael digon o'r hiliaeth yma sydd yn gweithredu, nid jyst yn America, ond ar draws y byd. Mae'r byd wedi cael digon.